West Karbi Anglong District Administration pen patir piponsi Dongkamukam Vice Town Stadium along phurun hini angdeng Orunodoi akar keron amei pamanpon. District Commissioner kachepahemphupon amei along aluhi sarpo amanpeng KAAC CEM Tuliram Ronghang, manpeng aluhi amanpeng MP Horen Sing Bey, phanpajang aluhi amanpeng MLA Dorsing Ronghang, Rupsing Teron, Bidya Sing Engleng, chopha aluhi amanpeng KAAC prekjam Department EM lapen prekjam MAC atum lapen ongdung kethe keding atum chetongdun. Bangso amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen paphurun hini angdeng Orunodoi akar keron asai pangchengpon. Kadokave bang 3743 abangpi atum aphan pajirpon. Bangso amei along KAAC CEM Tuliram Ronghang pen kaningjepon ke APHLC asong atum pen Himanta Biswa Sarma apiso Riniki Bhuyan Sarma aphan chiri suri isi alongle kipi akoi nangkipi alam ke ahok kali. Lake rat chari ale kacho-en aphan chot. KAAC pen ke chiri suri isi kali, losa isi ta pipe don atum lake. Klarsa vaidak pensi pachinilo don atum. Jongsi KAAC pen jongsi longle kepek angthek do pulote nangpaklangnon. Ne rat chari ahonjai along pen amatsi che-obupji pusi ningjepon. Lapen te pini so-arlo atum Orunodoi kelong lake Narendra Modi lapen Himanta Biswa Sarma asorkar kachari kimi ajoinelo. Narendra Modi sorkar ke so-arlo atum aphan kanghon pathipik lapen man pipik, bangso ajoine non ke so-arlo atum aphansi inghoi 33% kepanongpon. Lake Lok Sabha lapen Rajya Sabha along ta kacherai tanglo. Natum lapen pini arni Narendra Modi Himanta Biswa Sarma keja sorkar, BJP sorkar kachari kimi ajoksi akejoi pen sanglonglo. Ningkan isi along lakh pho akejoi pen keso kachelang avarsai longlo. Orunodoi 8.50 pen pini arni 150 an pabatponlo. PMAY-G hemso lakh isi sose atangka longlo. Assam Mala a scheme pen Hamren pen Howraghat Tiniali adak selamponpo. Lapen non bang 1,24,000 atum aphan ration card kipiji aphan chesikponbomlo. Lasonsi SHG atum along inut along suri kep atangka longpo. Lasonsi LPG cylinder akejoi kipi lason thakthaksi Doboka pen Dimapur an kacheleng four lane atovar penang kachingthur amo klemponpo. Komat asorkar lo, BJP asorkar lo, Congress asong atum ladak lam chobai nangningje aret nangnelo. Nonke Karbi Anglong arat ke Congress aphan kroikrelo. Karbi Anglong arlo ke Congress asong atum ke zero. Pini arni elongbak si ward commissioner doloma, elongbak pensi MAC doloma, ave elong penta ave pusi ningjepon. Dongkamukam pen Jona Sing Rongphar report, Time News Diphu. Waidak klarsa pen rai thengno jai phunno don maletum. Ave don maletum. Karbi Anglong Autonomous Council pen longle kipi. Lapen arnisi neliphan adepo, dak kuti pharai sito dak, tovar amen pen choche don maletum. PIL case pi, High Court along clean chit pilo, banghini a-judge kangni-si, laso a-scheme against clean chit pilo, Diphu atovar, Rulangso atovar, Taralangso atovar, Diphu town atovar, four lane atovar angse don maletum. Double laning pusi pu. Langsudo, Dongkamukam Chariali, aphrang ke two lane ke. Non ke four lane, divider do, lapen ke footpath do, lapen street light do, lake tong double laning puji ma don maletum. Lasi rat aphan kapachobai. Arleng tu pupu, Hasirang pangpha tanglo, vote ikpo nang nek lipo. La non MP election vangbomlo, rat aphan kapamanghu akam, rat aphan pachobai aphan, nangtum ingtonlo. Karbi Anglong atum ke 1986 abumen ason, lason keklem kelo, lapen aning hang helo. Karbi Union angbong kachechok, Karbi Union angbong kachoboikot, Karbi Union angbong hem rit kachepi, Karbi Union angbong apran kedam nang dolo, kon Rongpi nang Biren Rongpi aphan ason, akereng kereng amat, me kai dor amat pithilon apran nang. Lason ke, non ke Karbi Anglong atum aning hanghe. Hemprek ta hangbom lonang, development akam klembom lonang, hemprek ta hangbom lonang, Orunodoi scheme ta ilitum akejoi pen chepijir ponbom nang don manglitum. Don mangli atum, ningje oilo, nangtum kadokave ta dak pini, nangtum ning arongpik, lapen ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen, emethang atangka pen, council atangka, revenue atangka pen, nelitum ta Orunodoi kelong atum aphan, okon nangpidunji aphan ilitum ta bor-i ponpo. সন্মানীয় আই মাতৃসকল, আগন্তুক দিনত আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ আৰু মৰম দিব। যিমান পাৰোঁ, অৰুণোদয় স্কিম যিমানখিনি বেনিফিচিয়াৰিজ আছে, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত নিজৰ ৰেভিনিউ টকাৰ পৰা আপোনালোকৰ লগত খাপ খুৱাই সেইটো অহা বছৰত 2024ত আপোনালোকক দিবৰ কাৰণে, উপহাৰ দিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা মই প্ৰতিশ্ৰুতি দি সকলোলৈ পুনৰবাৰ kardom আৰু নমস্কাৰ জনাই মোৰ চমু ভাষণ ইমানতে সামৰণি মাৰিলোঁ। Je paragraph 2 pen sub paragraph alam thanpo, clause 8 alam thanthe. Paragraph 20 alam thanpo, clause 8 alam thanthe. Lapen ke paragraph 2 pen sub paragraph alam thanpo, article 163 alam thanthe. Lasi latum abang ke kachobai alam se, mandun ke re-election pupo, re-election direkji, mandun ke ako puthupo, Dongkamukam circle tame pu kampur pondet, mandun ke dak Phuloni revenue circle tame Nagaon pondet, mandun ke lake Diphu circle tame, Siloni circle tame Golaghat pondet, lason kachobai asai angdeng si rat aphan kepamanghuji aphansi keklem angsi. Lapen sir, pini nanglitum la Orunodoi scheme keron la atok ano kelongle atum an aphansi. Lahai kapelongji aphan okon itum chingvai ponbomlo, Chief Minister pen chingvai. Lasi lason kapachobai asai angdeng ke keklemkledetji aphansi neli APHLC asong aphan ta chingvai. Japo.